Farshalodonon je debnan mongoi Khorokchisa Rokni nogo Khorokchisa Bangladeshi Rokna Amchaini Lukurok Romoi Police BSF Rokni Yakgo Yapharwi Rwkha Rokni bisingo Khorok thamsala Khorok buri te Khorok buri cherai patimo korolia tila amsayo Bodar amsaya ashukrak naikol mungtongmani Yakgo fano shalburno thaglia Bangladeshi Rok India hawa hapaimani koktuma kashif faimani Farshalodonon je debnan mongoi Khorokchisa Rokni nogo Khorokchisa Bangladeshi Rokna Amchaini Lukurok Romoi Police BSF Rokni Yakgo Yapharwi Rwkha Rokni bisingo Khorok thamsala Khorok buri te Khorok buri cherai patimo korolia tila amsayo Patimung nati koktomani bisingti Sharmanka Gujaratni Bangladesh thangani bagai thansokmani hanai Patimung nati chaitogune tumungo khorjak tabok police Ashalo shalbrumno Bangladesh rok India hapaimani thaigia ongoi lukoroni khawa asijak tabok talbidar songmong Badaram se ashokrak naikol muktomani Yakgo fano bahaike Bangladeshi bororok hapaiman abunati sumong kotor asijak lukoroni khawa Patimung nati police tabok dam shakthar mungna hana observano kok shanai Piaba abahai patimung nogoi lukoroni khawa asijak talbidar songmong Tamani hene border amsayo ashokrak naikol muktomani Yakgo fano abahaike Bangladeshi rok hapaiman nogoi Report Chini Khorang